Ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Linle Mponda ndipo tafika ndi nkhani kuchokera kuno ku MBC koma poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera afika mdziko muno mawa loweruka kuchokera ku ulendo omwe anapita ku Vatican ndi ku Germany. Unduna wa zaumoyo wati ukufuna ndalama zokwana 2 billion kwacha zowonjezera kuti gawo loyamba lomanga chipatala chatsopano kumponera m'boma la Dowa lithe. Katswiri wapakati wa timu ya Maite Mukuru Wanderers Isaac Kariati akupitiriza kuchita bwino chaka chino pamene wagoletsa chigoli chokhacho lero kuti timuyi kuti igonjetse Civil Service United m'masewero a mu Super League. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera afika kuno kumudzi loweruka pa 24 August 2024 kuchokera ku ulendo omwe anapita ku maiko a Vatican komanso Germany. Malinga ndi chikalata chomwe amunduna owona zaubale wa dziko lino ndi maiko ena, ndege yomwe inyamule Dr. Chakwera idzafika pa bwalo la Kamuzu International ku Lilongwe nthawi ya 3:45 masana. Kampani ya ku Germany yopanga magetsi adzuwa ya SunPower Africa Development yasainira mgwirizano ozayambitsa ntchito yopanga magetsi okwana 50 megawatts ku mzuzu ya ndalama zokwana pafupifupi 150 billion kwacha. Nduna ya zamagetsi a Ibrahim Matola pamodzi ndi mkulu wa kampani Azemo Flake ndi wasainira mgwirizanowu potsiriza pa zokambirana pakati pa President Dr. Lazarus Chakwera ndi akuluakulu a ntchito za malonda ku Germany. Blessings Kanaje ali ndi ripoti. Omwe akukonza mwambo okhazikitsa bwalo lowunikira milandu yokhudza anthu ochita malonda akalakwirana la Malawi International Arbitration Center apempho likongwe ali chilichonse chili mchimake pa zokonzekera kuphatikiza makamaka kukhazikitsa bwaloli. Alikongwe anena izi atalandira thandizo la ndalama zokwana zothandizira pamwambo okhazikitsa bwaloli kuchokera ku gulu la akatswiri a zamalamulo la Maxon Arnold and Associates ku Lilongwe. Alikongwe ati kukhazikitsa bwaloli kuthandiza kwambiri kumbali yoweruza milandu ya anthu ochita malonda ndipo atsutsa kuti bwaloli likulimbirana mphamvu ndi nthambi ya bwalo lalikulu loweruza milandu ya zamalonda la Commercial Division ya High Court. Tikuthokoza kwambiri a Maxon and Arnold kuti atipasa ndalama zambiri zimenezi 3 million kwacha. Zimene zithandiza kwambiri chifukwa Malawi International Arbitration Center ili ndi symposium kuyambira kwa September ku li koti la malonda kutingati High Court Commercial Division yoti anthu a business akakhala kuti sanagwirizane amapita ku court limenelo. Anthu kunjaku komanso makampani kwakhala kuonena kuti milandu ku court imatenga nthawi yayitali kuti ithe. Mbali imene ya kukambirana milandu pakati pa anthu amene